Świetna reakcja. Aż przestało mnie boleć oko, w które mi dzisiaj jakiś opiłek żelaza wpadł był. No świetnie. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w takim składzie, w którym występujemy dopiero drugi raz. I chyba ostatni, bo już od przyszłej środy wraca Ordak z wielkich wojaży zagranicznych. Tak go namawialiście na te hiszpańskie dziewczyny, że pojechał zobaczyć, jak one naprawdę wyglądają. No tylko ja mu opowiadałem, że raczej tak słabo, że w Polsce lepiej niech się tutaj trzyma, ale ciekawość go zawiodła w tamte strony. Jakąś mamy tutaj sporą ilość pogłosu. No słuchajcie, mamy dla was też propozycję, żebyście pośpiewali trochę z nami. No i dzisiaj swoje... Propozycja, to tak skromnie powiedziane, mamy prośbę, błagamy wręcz, śpiewajcie z nami. No właściwie to przyszliśmy tutaj dla was w tym celu, żeby wam pograć. Tak wam pogramy, a wy pośpiewajcie. Dobra, ale oprócz żartów, Petek chciałby rozpocząć już ten koncert świetną pieśnią, która rozpoczyna historię Halabalubelej. Do przodu. Ty jak
się robisz wtedy? Ja się troszeczkę wycofuję, żeby zrobić tobie miejsce. No, gdyby Ordek musiałby się bardzo wycofać, bo on jest taki duży. Pozdrawiam w ogóle wszystkich, opisał do mnie. Czekam czego na jakieś zdjęcia, aż mi wyśle z plaży, ale chyba nie ma takiego dużego obiektywu, bo ciągle mi nic nie przysłał. Ma, ale zabrał taki obiektyw, wiecie, rybie oko, który zaokrągla wszystko i jak go zaokrąglił, to się zrobił taki strasznie jakiś dziwny. Bo jak się kulę zaokrągla, to już tak nie wiadomo, co z tego wychodzi. No mówmy sobie szczerze, jesteśmy dorośli. Jak się zaokrągli kulę, wychodzą jaja.
Słuchajcie, to, że zachęcamy Was do wspólnego śpiewania, ma pewien cel. Otóż za chwilę, jakąś tam dłuższą pewnie, albo krótszą, zobaczymy, zaśpiewamy taką piosenkę, która w zasadzie jest rozpisana na wykonawców i publiczność. Także będę Was prosił o czynne uczestnictwo, głośne i wyraźne. Teraz chciałbym dla Was zaśpiewać. No i myślę, że zapowie, czy nie. No dobrze, bo ponieważ dzisiaj jest koncert zespołu Piotry 2, czyli własny port 1-2, no to musi pojawić się także jakaś piosenka własnego portu. No i tak samo zmierzymy się z tematem piosenki naszego nieobecnego wielkiego przyjaciela Rafała Nordaka. No i taki tutaj już Wasz lakier publikowy, Piotr. Można zaryzykować takie stwierdzenie? Ryzykuj. Ryzykuj takie stwierdzenie, że szlagier kubrykowy Monique Derek. Ktoś zna może? O! To tak Krzeszek tutaj. Liczył na oklaski potem Monique Derek. Uwaga, to jeszcze raz spróbujmy. Monique Derek. No dobra, to jak coś możecie z nami śpiewać. Cieszymy się, że piosenka została rozpoznana.
Rafał Hortak, byłby z was dumny. Dobra, to pozostaniemy w tej tonacji. Zaśpiewamy sobie, czy mi będzie dobrze, czy mi będzie źle. To na oceanie życie spędzę swe. Co? Zostaniemy w tej samej tonacji. Zobaczyłem szatni śnieżną biel, wtedy już wiedziałem, jaki jest mój cel. Czy mi będzie dobrze, czy mi będzie źle? To na oceanie życie spędzę swe. Czy mi będzie dobrze, czy mi będzie źle? To na oceanie życie spędzę swe. Nieraz walczyliśmy, nieraz wicher dął, szagle traciliśmy, każdy w kacie rżną. Czy mi będzie dobrze, czy mi będzie źle? To na oceanie życie spędzę swe. Czy mi będzie dobrze, czy mi będzie źle? To na oceanie życie spędzę swe. A gdy główki portu przygarnieją nas, powiem, że wypływę za niedługi czas. Czy mi będzie dobrze, czy mi będzie źle? To na oceanie życie spędzę swe. Czy mi będzie dobrze, czy mi będzie źle? To na oceanie życie spędzę swe. Jeśli moim śladem pójdzie z was tu ktoś, to gdy mnie spotkacie, to postawcie coś. Czy mi będzie dobrze, czy mi będzie źle? Razem wypijemy, zabawimy się. Czy mi będzie dobrze, czy mi będzie źle? Razem wypijemy, zabawimy się. Czy mi będzie dobrze, czy mi będzie źle? Razem wypijemy, zabawimy się. Czy mi będzie dobrze, czy mi będzie źle? Razem wypijemy, zabawimy się. Dziękujemy bardzo. Słuchajcie, teraz jest taka okazja. Pieśń najbardziej znana ze wszystkich pieśni, którą Popek tutaj wyszukał w czeluściach swojego... Co ty masz właściwie? iPada? Nie. Zeszyt. Aha, w czeluściach w swoim zeszycie, który ma takie pożółkłe rogi. Pamiętacie może ze szkoły podstawowej, która kiedyś tam była. Jak panie nauczycielki od polskiego, one zwłaszcza tam lubiły mieć taki zeszyt. Nie, nie, panie nauczycielki miały kajet. Kajet. Widocznie tutaj jakieś takie radzieckie bardziej. Dobrze. No i te pożółkłe rogi takie, już one się tam słabo trzymały. Co któryś się odrywał, jak pani przekładała z rozmachem zeszyt, żeby nam podyktować temat. Kajet przekładała. Także Pepek znalazł pieśń pod tytułem Gdzie ta Keja. Liczymy na to, że będziecie się ostro rozgrzewać, razem ją zaśpiewamy. Bo ja mam dla was specjalną piosenkę, jak już wspominałem. Będę chciał, żebyśmy ją śpiewali wspólnie. Będzie to pierwsze wykonanie w Kubryku. Mam nadzieję, że piosenka się przyjmie i zostanie. Gdzie ta Keja, przy niej ten jacht?
Pożegnać się z dziewczyną na rąk szyi.
przez drogę mi już porcie gotowa stoi moja łódź. Prawie mi ocean przyjdzie mi zaraz wyjść i pożegnać się z dziewczyną na łąk szeli. Za moment wypływam w długi, trudny rejs i z piękną dziewczyną przyjdzie rozstać się. Żagle pójdę w górę, wiek nie pod naprzód przez morze nie powiedzie, zostaniesz tu. Szybna i lepio, czas drogę mi już. Porcie gotowa stoi moja łódź. Na wielki ocean przyjdzie mi zaraz wyjść i pożegnać się z dziewczyną na rąk szeli. Szybna i lepio, czas drogę mi już. Porcie gotowa stoi moja łódź. Płyniemy powoli, pośpiechem się brzydząc,
cyfry i ja. Nieraz słyszałem już, że takie wieczorne pływanie nie zgubi mnie. A ja taki właśnie mam styl. Niech każdy żegluje tak sobie jak lubi. Lecz jeśli martwi was fakt, że rejs wieczorem zaczynać najtrudniej, w porządku przyrzekam wam, że od jutra zaczynam wypływać w południe. Od brzegu szklanego po szklany horyzont, gdzie środu unosi się mgła. Płyniemy powoli, pośmiechem się brzydząc, plastek, cytryny i ja. Od brzegu szklanego po szklany horyzont, gdzie środu unosi się mgła. Płyniemy powoli, pośmiechem się brzydząc, plastek, cytryny i ja. Plastek, cytryny i ja. Plastek, cytryny i ja. Jedna z moich ulubionych piosenek, ja nie wiem, jakoś tak nie było okazji, żeby ją zaśpiewać. Przypomniałem sobie dzisiaj, nauczyłem się przed chwilą. A ja już też chyba jest jedną z ulubionych. Topek też, bo wiecie, opowiada to o takiej czynności, którą ja na przykład szalenie lubię. Na mojej łódce oczywiście mam specjalny zapasik, gdzie w tym roku... Cytryny, tak, w chłodni. W tym roku wypłynąłem dwa razy, ale trudno, jeszcze rok się nie skończył. Cały czas planuję samotny rejs wokół Zalewu Koronowskiego. Kiedyś mi się to uda. Człowiek zawsze ma dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda. No cóż, uda nie uda, mówisz, tak powiadasz. To teraz może low and slow, tak żeby coś dziarsko. No, my nie powiedzieliśmy super ważnej rzeczy. Proszę bardzo, mów. No przecież tutaj można tańczyć. Bo tutaj widzę, że ludzie się rwą. Zobacz, jakie tutaj napięcie w narodzie. Mateusz to tylko czeka, aż tutaj jakaś panna go wyrwie. No jasne. Więc tutaj jakby coś, miejsca troszkę jest, tłumu na razie nie ma, to można korzystać. Ale czy na przykład widzicie teraz to, że od brzegu szklanego po szklany horyzont? Wasze zdrowie. Coś tam cytryny ci tak mało tam widać. Wiesz co, no akurat... Nawet miny nie masz skwaszonej po tym. Cóż, dobra. Następnym razem, jak zacznę w południe, to z cytryną. O, widzisz. Już? Już? Już. No to już. Już wszystko gotowe. I w całe ręce tron. Ławołek na dole, dobre mamy. Dzielne chłopaki już na szmaki brą. Płyniemy chęt do Lorenzo. Do Lorenzo. Do Lorenzo. Płyniemy chęt do Lorenzo. Do Lorenzo. Do Lorenzo. Dolorenzo. Mordak i Pepek już na pogodę klną. Leśmy się, lecz burzy nie boimy. Czy wiatry dobre, czy w pogodę złą. Płyniemy chem dolorenzo. Dolorenzo, dolorenzo. Płyniemy chem dolorenzo. Cholera z tym morzem, chcę do domu. Może nie pomoże, bo mam tęsknotę złą. Pokoję tylko w Lorenzo. Do Lorenzo, do Lorenzo. Płyniemy chęt do Lorenzo. Do Lorenzo, do Lorenzo. Płyniemy chęt do Lorenzo. I tutaj zwykle następowało solo Ornaka na jajeczku.
Zajdzie mgło i czujesz się jak patyk od kaszanki. Zapakuj worek i uciekaj stąd. Płyń z nami śmaki brą, płyniemy hendolanzo. Dolorazo, dolorazo, płyniemy hendolanzo. Dolorazo, dolorazo, płyniemy hendolanzo. Dolorazo, dolorazo, płyniemy hendolanzo. Wśród piekielnej kamczackiej mgły, że
tylki blask, już pożegnać czas. Płyńmy w dół do starej Maui. Płyńmy w dół do starej Maui. Już czas, płyńmy w dół do starej Maui. Arktyki blask, już pożegnać czas. Płyńmy w dół do starej Maui. Do starej Maui. Już czas, płyńmy w dół, do starej Maui.